E faatalofa atu faafofogaaga si o tatou atunuu i lenei foi itula o le aso. Ia, ua maua foi sina laolao e faaauauina ai le tatou auaunaga masani o Tala mai Samoa i lau faafofogaaga i luga o lau auaunaga le iloa pea e pei ona masani ai. Ua faamaonia mai e le Afioga i le Komesina o Leoleo ia Auapaau Logoitino Filipo le taofia e leoleo o se ulugalii ona o moliaga o le taufaaleaga ma faia ni tuuaiga mataga e faaaogaina i auala o fesootaiga faaonaponei pe ua faa-Peretaniaina o defamation and harassment using electronic means. O le alii o Vaa Brown mo lona toalua e suafa ia Maylene, o lo o tele ina la faaaogaina le api o foliga e fai ai se la polokalame ua faaigoaina e tu manu ae le tu logologo. O lenei polokalame ua ala ai ona mafua ona taofia i laua nei e leoleo ona o le gagana o lo o faaaogaina e tele ina osofai ai e le gata i le Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata le HRPP, le Afioga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi, a o nisi o faipule o lea Vaega Faaupufai. Ae le gata i lea, o le Komesina o Leoleo ma le Matagaluega o Leoleo. Na saunoa le Afioga i le Komesina o Leoleo i tala mai Samoa o lo o taofia pea i laua i le taimi nei le vaavaaiga a leoleo e faatalia ai le aso 14 o le masina lenei o Novema e faatoa tutulai ai i laua uma nei i luma o le Faamasinoga e tali o la moliaga. Na faaalia e le Afioga i le Komesina e le vaoia le aiatatau o le tagata soifua e faaali ai lona finagalo i luga o upega tafailagi, peitai afai ae solia ai le Tulafono, e le mafai la ona tuua pe tuufau le tula, e le Tulafono ni tagata faapenei e faasaoloto e soli le Tulafono ma faaleaga ai ia isi tagata. I nisi o tala, ua faamaonia mai foi e le Komesina o Leoleo ia Auapaau Logoitino Filipo le maliu ai o se alii na lokaina mai e leoleo i se latou osofaiga i Faleatiu a o i ai le vaaiga a leoleo. O lenei alii e 37 tausaga le matua, ma na faapea ona maliu a o i ai ni togafitiga le faamai tele ma tootua i le amataga o le vaiaso nei e ui i taumafaiga a fomai e faasaoina lona ola. Na saunoa le Afioga i le Komesina o lo o latou suesueina lenei mataupu i le taimi e faatalia ai le lipoti a le Faamasinoga o Maliu Lilo i le mafuaaga tonu o le uma o le soifua o si nei alii. Na faaalia i nisi o le pulega o le toese i Tanumalala e faapea, e tele ina latou vaaia le leai o lenei alii ina ua taofia atu ma sa ave muamua foi i le falemai. O le alii lenei e pei ona uma lona ola e toalima ia i latou na taofia mai le osofaiga leoleo na faia i Faleatiu i le faaiuga o le masina o Aukuso o le tausaga nei, lea na maua mai ni laau marijuana e oo atu i le 5,000 ma a faatupeina e oo atu i le 250,000 Samoa le tino'i tupe e maua mai ai. Ae le gata i lea, na maua mai ai foi lenei osofaiga ma ni fatu laau o le marijuana atoa ai ma ni laau malosi e le i laiseneina. Nisi o tala o lo o feagai nei se tasi o tinā ma faigatā ma le matuitui o le tiga o le valavala o lana mafutaga ma siana fanau tama e toalua, lea na maliliu i totonu o le vaiaso e tasi. Faaalia se tasi o sui o lenei aiga o i laua o maliliu, o Arona Misa Alofa e 22 tausaga ma Avele Misa Alofa e 20 tausaga, sa aafia ni faalavelave faafuasei, ma o lo o taooto uma o la tino maliliu i le fale maliu o le falemai tele i Motootua e faatalia ai suesuega. Na faaalia e faapea o Arona sa i le auvaa i le aiga o si ona tuaa tama, ma sa ia taumafai e taina i lalo se esi ona o le savili ma le loulouā o le tau i le aso. Sa pau ifo ai le esi ma aafia ai se uaea eletise ma mafua ai loa ona sipaka si nei alii talavou ma maliu ai lava i le aso Lulu o le vaiaso ua mavae. Peitai o le aso na sosoo ai, o le aso Tofi lea, na maliu ai lava lona uso laitiiti e pei ona aafia ai foi ina ua sipaka a o faia se latou galuega i lo latou aiga i Pata i Falelatai. O le taimi nei o lo o faagasolo ai pea suesuega a le Matagaluega o Leoleo i maliu a nai nei fanau talavou, ma e avatu ai faamaisega tala mai Samoa i le tinā loto faavauvau aemaise o le aiga, ona o lenei ipu oona i le maliliu faatasi o siana fanau tama e pele i le loto e pei ona tuua le mafutaga. Tala mulimuli tala mai le Faamasinoga ua ioeina e se alii ia moliaga o le faaooina o manua i malu o le Malo a o faatino o latou tiute. O lenei mataupu e pei ona valaauina i luma o lana afioga i le Faamasino ia Puleai Ambrose Roma, na tulai ai le alii o Petaia Ogelino Tupuivao Siliva, ma ia ioeina moliaga nei ua fai e faasaga ia te ia. I tolaulauga a le itu a leoleo o lo o taua ai e eseese taimi ma leoleo na faatino ai e lenei alii ia ana faaogalima a o lo o feagai nai malu o le Malo mo latou tiute. O lenei faalavelave na tulai mai ia Aukuso o le tausaga lava nei, e tulai mai lea soligatulafono, ae o lo o i ai foi se poloaiga a le Faamasinoga sa tuuina atu mo ia e nofo vaavaai ai mo le 18 masina, e mafua mai lava i nisi foi o soligatulafono na aafia ai i le tausaga e 2021 ma agai mai ai i le 2022. Faafofogaaga a le atunuu aemaise o paaga i le Lower Bay, o se vaaiga nai nisi o mea o lo o tupu i lenei foi aso lua. Tatou toe feiloai i le aso a taeao pe aulia i lo outou soifua ma se ola vaivai o le auauna. Ae mo le taimi nei, alofa tele atu, tofa soifua. E toe faatalofa atu i le faafofogaaga a le atunuu aemaise o paaga masani a le Lower Bay i se faaopoopoga foi nei o tatou tala mai Samoa e pei ona masani ai i lenei foi aso Lulu. O lo o ua i ai le fuafuaga o le amataga o le tausaga fou lea o le a toai taunuu mai ai i fanua se tasi o vaa fou aua lava le Matagaluega o Leoleo i sui tulaga i le vaa lena Fanua 2 lea na faaleagaina i le tausaga e 2021. O le masina o Iuni o le tausaga ua mavae lea na faasalalauina ai e le Malo o Ausetalia ia se latou fesoasoani i se vaa i sui tulaga i le vaa lena Fanua 2 lea na faaleagaina i Salelologa i le masina o Aukuso o le tausaga e 2021. Na faamaonia mai e le Afioga i le Komesina o Leoleo ia Auapaau Logoitino Filipo, o lo o i ai le fuafuaga e auai atu i Ausetalia ma le Afioga i le Minisita o Leoleo ia Faualo Harry Schuster, aua lava le faamoemoe i le taoaoina aloaia mai e le Malo o Ausetalia o lenei vaa taua aua lava galuega fai a le Matagaluega. O lenei faamoemoe o le a faatinoina i Perth i Ausetalia, ma o lo o fuafua o le aso 22 o le masina o Novema o le a faatautai ai le tauaaoina mai ia Samoa lenei vaa e pei ona faamaonia e le Afioga i le Komesina o Leoleo. Na saunoa Auapaau o le taimi nei o lo o i Ausetalia le auvaa o lenei vaa mai Samoa nei, aua lava a latou aoaoga atoa ai ma se tasi o kapiteni mai le vaega o le gataifale a leoleo i Samoa, lea o lo o i ai nei aoaoga, ma o le fuafuaga o i latou nei o le a aumaia le vaa i Samoa ma fuafua e toai taunuu mai ai ia Ianuari o le tausaga fou. E pei ona silafia o le vaa lena Fanua 2 e 30 miliona le tālā lona faatupeina, e pei ona fai meaalofa muamua mai ai le Malo o Ausetalia. Peitai e na o le 2 tausaga na faaaogaina ai, ae paulia loa i gataifale o Salelologa ma matuā faaleagaina ai. I le maea ai o lenei faalavelave e pei ona faaleagaina ai lena Fanua 2, na fai ai se komisi suesue faapitoa i lenei mataupu ma faaleaogaina ai le tulaga kapeteni o le sa faafoeina lena Fanua 2 i lea aso na tupu ai le faalavelave, ina ua faamaonia ona moliaga o le faatamala ua mafua ai ona faaleagaina lenei vaa. Ua faamaonia mai le maea ona failaina e afioaga o Levi ma Alamutu i Saleimoa o se latou apili e faasaga i se faaiuga o fanua e pei ona tuuina mai e le Faamasinoga o Fanua ma Suafa i le 30 tausaga ua mavae. O le Aso Faraile o le vaiaso ua mavae lea na failaina ai lenei apili e sui o nei afioaga ma o lo o latou faatalia se faaiuga mai le Peresetene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa pe e talia le latou talosaga pe leai. Afai e talia le latou apili, o lona uiga o le a faia loa se iloiloga ma o lo o i ai le talitonuga o sui nei o afioaga e lua, o se amataga fou lea mo lenei mataupu e pei ona finauina nei e nisi o eleele i tuaoi o afioaga nei ma tuanai faasolo atu ai i le auvaa mafega. I se fonotaga ma le au tusitala na saunoa ai Umu Pati Muaau, lea na fai ma sui o afioaga o Levi ma Alamutu, e faapea, o lo o finauina pea e afioaga nei ina ia o latou maua eleele o lo o i ai le latou talitonuga o o latou fanua mai le amataga, ae le o ni fanua o Afega, e pei foi ona finauina mai e Afega latou. Ua faaalia se finagalo o se tasi o tamaitai loia Samoa na tu mo se alii Saina faipisinisi e ala i sana mataupu i luma o le Faamasinoga Maualuga. Ia le lē tatau lea ona faasalalauina e le au tusitala o lenei mataupu ona o se mataupu faava o Malo. O lenei mataupu e i le vao o ni alii faipisinisi mai Saina se toalua ia Chan Soon Su ma Chang Yu Chan mai ma isi lea na amata faatautai e le Faamasinoga Maualuga i le taeao ananafi. O lenei mataupu o lo o faatautaia i luma o lana Afioga i le Faamasino Sili ia Satiusi Mativa Perese, ma o le alii loia ia Semi Leaguai ma le tamaitai loia ia Ladisha Stevenson o lo o tulai mo alii Saina nei. I le maea ai o le iloiloga i le taeao ananafi, na oo atu ai le tamaitai loia ia Stevenson ma le alii Saina o lo o ia tulai ai i le o lo o ia tulai ai agai i tusitala ma lapatai e faapea, e le tatau ona o latou faasalalauina lenei mataupu, ona o le mataupu lenei o se mataupu faavao Malo. Peitai na tali atu i ai se tasi o le au tusitala ma faailoa i le tamaitai loia lenei, ua tele mataupu faavao Malo faapenei na lipotia e le au faasalalau i tele o tausaga ua tuanai, ma e leai se tulafono faapena e taotaomia ai le saolotoga o tusitala e lipotia ai mataupu faapenei. Ina ua fesiligia e le au tusitala po o fea tonu o le vaega o le tulafono lea o lo o i ai le talitonuga o le tamaitai loia lenei, peitai, na ona ia faapea mai lava, e le tatau ma e le mafai ona tou lipotia lenei mataupu ma savali ese loa. O le taeao nei lea na faaauauina ai lenei mataupu i luma o le Faamasinoga Maualuga. Faafofogaaga a le atunuu aemaise o paaga masani a le Loa Bay o se vaaiga nai nisi o mea o lo o tupu i lenei foi aso Lulu. Toe maua se isi ona faaopoopoga i le aso a taeao mo le taimi nei. Manuteleina lavasiga o lo o feagai ai. Tofa soifua.